Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qalal musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa nawwir qulubana binurika wa ma'rifatika ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, pada menyatakan sujud syukur. Bermula sujud syukur itu sunat di luar sembahyang jua dan tiada harus dikerjakan di dalam sembahyang. Dari karena jika sujud syukur seorang di dalam sembahyang dengan disahajanya lagi tahu ia akan haramnya, niscaya batallah sembahyangnya. Dan hanya saja sunat sujud syukur itu tatkala kedatangan nikmat yang zahir, yang tiada dikira-kirainya akan dia, dan jikalau diharap-harapnya dahulunya sekalipun, sama ada nikmat itu baginya atau bagi anak cucunya. Ya, bak pasai nyoe keuneuk peugah masalah sujud syukur. Ya, geutanyoe bak lapangan bola, tapi jungkat gaki, jungkat, jungkat. Nyoe keu jungkat. Na geuyue meunan lam agama? Hana. Nyan meungejek. Karena na syarat-syarat sujud syukur geureumpun. Ya. Tanyoe sujud syukur artinya kedatangan nikmat. Nikmat nyang teuh, nikmat nyang deuh. Walau nikmat nyan na taharab-harab. Toh contoh, tapula padé. Ya Allah, meunyoe panen meulimpah, alhamdulillah, that göt seperti tadi nyoe. Watée tatimang teupon lé toke, kiamah tanoh droeneuh, 3 ton meuteumé. Deuh seumayang Maghrib, tasujud syukur, alhamdulillah, ya Allah, rezeki neubi. Nyan trok nikmat nyang na taharab. Na trok nikmat nyang hana taharab. Teungoh-teungoh taduek-duek SMS lé Telkomsel, anda beruntung 70 juta. Nyan ka hana meuteupeu pih. Alhamdulillah. Ya. Ya, meunan. Man seandai kata tasujud syukur nyan pat teuh geuyue di luwa seumayang, kon lam seumayang. Geukheun kon lam seumayang, maka hareuem sujud syukur lam seumayang. Seandai kata tasujud syukur nyan lam seumayang, bateue seumayang. Ya, makajih hana kali. Nyan meunan. Nyan watée troh nikmat geupeugah keu geutanyoe, nikmat nyan na nikmat keu geutanyoe, na nikmat nyang kon keu geutanyoe. Bék ladôm tanyoe meunyoe keu geutanyoe rhot keudroe, alhamdulillah. Meunyoe rhot keu gob, innalillah tanyoe. Hai kon meunan. Nyan. Toh contoh kalon nyang hana meucéh keudroe teuh. Nyan, bagi anak cucu nyoe keu geutanyoe. Kon kan? Nyan keu keuturonan tanyoe. Alhamdulillah lewat peugawée cucu lôn. Alhamdulillah itu diterima keureuja bak teumpat tulan. Nyan kon keu geutanyoe. Menandakan nikmat nyang trok keu ureuëng laén juga geuyue sujud syukur. Atau bagi sekalian orang Islam, alhamdulillah menang. Bék tanyoe meunyoe, alah mugoe beudeh urusan. Hanjeuet. Nyan, al-Islamu kajasadul wahid. Islam ini bagaikan tubuh yang satu. Sakét pat laén, mandum irasa. Rhot aneuk batée ateueh jeumeukam tu. Keujeuet igoe takap. Dah ka hideh sakét. Pakon keunoe nyang hi. Itulah perumpamaan Islam. Nyang keujeuet meurumpok nikmat bak ureuëng Islam, meunang ureuëng Islam, sama dengan kemenangan bagi geuhnyan. Nyan. Seperti nyan bersyukur lom, beroleh anak saudara, nyan atau beroleh kemegahan. Aneuk miet tanyoe tameukawen, treb-treb ka cara-cara tanyoe meukawen, ka 17 thon hana aneuk miet. Meunan dudoe na aneuk lagée sigoe na aneuk leubeh Zakaria, 80 sekian thon baru na aneuk miet. Ka hana syukur. Hai sigoe ngon cucok ngon cot lahé baru na aneuk miet tanyoe. Maka tak syukur. Ya, ya, nanti. Ya. Beuroleh, dan beuroleh keumeugahan. Ipeuék pangkat. Ya, artinya ureueng keureuja, kan? Ya, atau, ya, dan keumuliaan. Atau beuroleh harta nyang halal, lagèe tapeugah bunoe. Ya, lheueh tauseuha-useuha, ya, memang ka meunoe takdir Allah geutanyoe. Ya, geubri raseuki leubeh. Dan jikalau ada baginya harta seumpamanya sekalipun, toh seumpamanya harta nyang haleue. Dan seperti kedatangan nyang gaéb daripada pergiannya. Kutreb ka ijak teungku jih lheueh prang nyang meuhana iwoe-woe. Ka meukaôi ureueng ka habéh hijrat. Habéh hijrat teungku i manyang trok bak hijrat teungku i lapan kan. Hana iwoe-woe teuh. Hana trok teuh iwoe. Tapike geutanyoe teukauri, sekali teukauri. Hai ka ureueng lam karu ijak jameun baroe jih teuingat. Bai cok teuntra ka tunjuk hana teumpat hijrat. Hai, hai jih iwoe. Hana teucukui. Nyoe boh nan nyang gaéb, kutreb hana meuho. Iwoe, nyan juga sunat sujud syukur. Ya, hana meucéh keudeh ureueng nyoe, leumo keunan teugadôh. Teugadôh leumo tapi teuagong teuingat umat mu nyang buet bijéh kai jak hana meuho iwoe jak. Hai jak meurata lam peuti agong keudroe. Habéh jak peuti agong mu iwoe. Lhèe thôn dua, ipo na lheueh dua boh. Oh, ma, hana habéh-habéh peue, iwoe keudroe. Nyan kan ka gaéb nyan. Hana meuteubayang keu mantong geutanyoe nyan. Nah, nyang meunan geupeugah lé Allah. Dalam surah Al-Baqarah kan, pakon teujadi surah Al-Baqarah? Kan cerita leumo keubah lé ureueng jih. Tetapi, na hikmah. Nyang meunan di antara ini. Dan seperti, ya, menang daripada perang ngon musuh. Ya, tanyoe bak taék studi banding bak pengadilan, kan? Ya, hai datangan hujan ketika musim laparan. Cukup treb ka krueng. Ya, geuseumayang mita lakèe ujeuen ukuran ka meubuleuen-buleuen, hék geumeudoa ka habéh ayat. Hana sikreun ujeuen. Hana meulakèe di dayah ka pasrah, "Ya Allah, nyoe kamoe hai lé meulakèe, ya Allah. Meunyoe iradah treun, ka kutreun ujeuen, hana ka, hana kamoe, ka kumuudép lam krueng, ya Allah." Iya ka hana lé lam mon, ka payah jak bak krueng, lam krueng, puh, mon. Nanti nak jameun jadi maté dia ni. Kadang mungkin kadang-kadang nyang hana lahé lam buku tu dah. Thôn 94 lah. Lah 96 nyang salah lôn. Treb dak krueng, lam krueng payah puh mon. Ilôn tinggai kota nyan. Mat, pineung nyang meunoe. Meukulek dulu kalau nak ziarah. Buleuen 12, keunong brat. Nyan seumayang habéh blang, seumayang lam blang, seumayang. Anu gitu. Nyang kata-kata mungkin nak tinggal, dia bukunya. Putreb, kuang putreb. Ukuran meunyoe rhot péng ting tangieng meudalam tanoh, hana pacok lé. Nyang bancrah tanoh. Ya. Hantom lam seujarah watée nyan. Nyan deuh kuang nyan prang rayeuk nyoe. Ya. Prang rayeuk 2000. Ujeuen keu ujeuen nyan ka krek trok ju. Nyan lheueh nyan tinggai keu nyan. Nyang na ku nyan lagée nyan kueng, ka hana meutuoh piléh. Brum, brok ujeuen, entah hana teubiet ayah ujeuen. Dak tu. Treb-treb kawan. Ya, nyan teugeubri meunan lé Allah Taala sunat sujud syukur. Artinya hujan itu nikmat dari Allah. Ya, lheueh nyan seperti sembuh, ya, yang sakit daripada penyakit. Tajak habéh dokto, tanyoe tajak habéh péng bilang nam, nanggroe nyoe, nanggroe jih, ka taba-ba sakét, hana puléh-puléh. Tathèe-thèe bak taduek-duek teuingat nyang paih teuk meuseudeukah, meudan hai kuyak jak-jak lé keunoe. Pluek meudan meuseudeukah, pluek puléh. Ingat ya, lé ma ka ompang ka lé péng, bak dokto. Kira meuseudeukah nyoe ka jameun puléh. Na nyang meunan kan? Na nyang ka na tu. Sebab itu nyang meunoe hana yakin tu bahwa as-sadaqatu tadfa'ul bala. Na, dan na ureuëng nyang geuceuritakan mantong udeb kadang. Igat nyan ka iponis udeb keu 3 buleuen treuk. Teukeudi geumubat 80% han puléh. Maka 20% udeb sagai tinggai. Teuingat keu meunyoe kujak, kubuat habéh. Sekian, sekian, sekian ratus puluh juta. Geucok mandum péng nyan saboh sagoe seumeujid jeuet. Geujak panitia nyang pat hareuta lôn geusinggah lé Allah Taala, keutimang kujok keu dokto, kujok keu Allah. Sibuleuen lheueh nyan diagnosa lé dokto, gadôh meuncit dan lé sakét. Droe mantong hireuen, dokto ka haba. Oh, sakét nyan. Mukjizat. Ini mukjizat. Nyang taneuk peugah, kullu da'in dawa'u. Na ubat. Ma ubat paleng rayeuk, peubuet-buet sunat. Karena mandum-mandum geupeugah lé Allah Taala kon bak buet wajéb geutanyoe puléh, bak buet sunat. Nyan nyang hana teujeuet sagai. Ya kan? Meunyoe peureulèe geutanyoe beupanyang umu, saweue cara. Jak saweue ureueng sakét, sambông silaturahim. Brat yo geutanyoe, jijik taka sikilo. Ayo, nyan teupeugah bahaya seperti. Ya, padahai nyan untuk ngat tam sesuai tameudoa geutanyoe, Allahumma tawil umurana. Allahumma tawil umurana, tapi kriet. Ngon cara hana ka, han tawil umurana nyan. Panyang umu, tapi meukhèh-khèh, keupeue panyang umu mah. Meu-ue jeuet tapajoh. Iya jeuet tajép batông. Ya. Jadi, le that-that hikmah-hikmah nyang ka geupeugah lé Tuhan, hana tacok hikmah nyan tanyoe. Hanya sebagai ingin tahu saja. Lagèe dokto, resep tertulis di kertas tak pernah beliau ubah. Tulis. Ha, ya. Hana pernah cocok ubah. Jadi, ubat, bèk tuléh-tuléh resep. J. Bermula sunat sujud syukur karena kedatangan nikmat itu, yaitu ijma, yakni mengikuti bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan, peubuet sunat sujud syukur nyoe adalah la ilaha illallah. Kai tengok ke dan. Nyan. Sunat sujud syukur karena kedatangan nikmat. Ya, nikmat nyan pakon sujud syukur karena itba. Nyang kheun itba ikot buet Nabi. Pakon tapeubuet sujud syukur nyan karena ikot buet Nabi. Nabi setiap meurumpok nikmat, baik nikmat nyan lahé, tetap nyan geusujud syukur. Nyan na hadis teungku, na hadis nyang geuriwayat lé Abu Daud dan lainnya Abu Daud. Mungkin nyoe Sunan Arba'ah. Nyan Nasai, nyan Abu Daud, Tirmizi, mungkin ureueng-ureueng nyan riwayat hadis nyan. Dan keluar dengan kata-kata kedatangan nikmat, itu nikmat yang senantiasa berkekalan seperti afiat dan Islam. Nyang kheun nikmat teungku, keuluar daripada nikmat, tanyoe taudeb lam afiat, sehat tu. Nyan hana payah sujud syukur tadi. Ya. Maka tiada disunatkan sujud syukur. Sehat, alhamdulillah, na payah sujud syukur nyan? Ha? Hana, afiat nyan sehat. Tanyoe taudeb lam Islam. Na payah sujud syukur nyan? Hana, cuma mengucapkan sagai alhamdulillah. Hana payah sujud, hana disunatkan sujud nyan. Ya. Pakon? Karena bahwasanya yang demikian itu membawa kepada menghabisi umur. Sia-sia mantong. Habéh wat, habéh watèe keunan. Atau tatkala tertolak daripada nikmat, yakni bahaya yang zahir yang tiada dikira-kiranya akan dia. Nyan sunat lom sujud syukur, geutanyoe tertolak daripada, ya, nikmat. Artinya jiôh daripada bahaya. Nyan. Baik bahayanya daripada dirinya atau daripada anak cucunya atau daripada sekalian orang Islam. Hana meucéh keudroe, dak keu gob. Alhamdulillah juga hana keunoe. Ya, seperti luput daripada karam. Igob bèk ngeuna meusaboh hubungan gleh-gleh tampôh lé ie ureueng nyang tsunami. Alhamdulillah, nyoe na teutinggai dua droe. Ka meunan nyan bukan? Alhamdulillah, tanyoe di Aceh dumnoe keunoe na seulamat. Ya, kadai gob sidroe dan tinggai. Ya. Atau nyan terbakar, nyan tutong, nyan bubu geu tutong, mon bo, Man meunyoe. Ya, atau tutong keudè. Rumoh ka abéh tutong, tanyoe alhamdulillah teumé teubiet. Hana teumé tutong droe-droe tu. Nyang hareuta lam singoh jeuet tacok, nyawöng hana mungken. Atau keuruntuhan rumah. Ya, teungoh-teungoh taduek lagèe jibom WTC ureueng nyan, kan? Bom jibom. Alhamdulillah, mungken hana ureueng tanyoe inan. Ya, meunan. Atau barang sebagainya. Nyan juga nikmat nyang hana deuh takalon. Teutolak, nikmat nyang teutolak. Sibak teubayang tanyoe, uma ka reuloh rumoh, hai kon beukiblat hana meuninggai tanyoe. Alhamdulillah cit. Keupeue teuma hana reuloh rumoh, kadang musibah geutanyoe. Ya. Sebab sesuatu yang terjadi, nyoe tanyoe di luar target droe, tapi na lam ileumèe Allah.